Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái bála asó buli fere. Yar baade yián tukkán PMU hoódde Pagura elakar maze, Pagura elakar maze, PMU hoódde PSR yián maze, Mog ókkol ziín Arkanottú dáiyot asé, héçe refugee boni roiyé, dáiyot roiyé goi. Héndilla héndilla gór ókkol bái goli yore military de asé, ei sín kok gorer bóle. Ítarare lesti gorer héen hoór. Toi Pagura PMU hoódde, Pagura elakar PMU hoódde yián maze de asé, Mog ókkol. Mog ókkol ziín Arkanottú zaiyóre de asé héçe roiyé, ítarare ze górot roiyé, zeçé roiyé, héçe bóle military hókumote ítarare, mani, ei sín kok gorer ítara, mani, lesti loor buli zana giyé, héen hoiré lekí. Yá nicottu lekídde January 4 tarikor din lóti bóle ítara ibá ei sín kok gora cúru goijjé military hókumote. PMU r de asé ziín Yekkwe nam ókkol hodún diyé éçe, Nawin Yekkwe, Piyedosa Yekkwe, Aung Pidaya Yekkwe, iín uddá loiyóre de asé, aró oinno oinno Yekkwe ókkolor maze de asé, military hókumote de asé, ítarare, manúic ínoré, ziín Arkanottú giyé Mog ókkol, ínoré ei sín kok gorer buliyóre, héçiyar decóitta ókkole de asé, hoiyé de hoó mozin zana giyé héen hoór. Buijjó né mor báiyain? Eçé aró nicottu lamba gorí lekíye. Onora fori zano, ítara fori sailé buzí faribá. Te añí dulamba no zair, mor báiyain. Te hás gorí uán hoitám saidde, Mog ókkol ziín de asé Arkanottú duk sói no fari, tará Arkanottú Borma mulukor uzu zat diyé. Kiyólla Pagura yián dhake, Arkan farel mottor Pagura. Buijjó né? Tóile éçe hín giyé Mog ókkol. Ínoré bekkúnoré hókumote lesti gorer héen hoór. Te lesti gorar maáni bicí lamba uçe no hoileyó, itarar nozoror maze, hás gorí Borma military hókumote, aró oinno oinno Bormar nozoror maze hás gorí, Borma koumor nozoror maze Mog ókkol ibá bana sirif Rohingyar ducmon no, ehón Bormar ducmon boni giyé goi. Onora mumkin age zai dekíba, Mogore zodi Bormar hókumotor tole zodi Arkan táke de óile, Mogore honodinó ar chance no dibo. Mogore chance no dibo de yián ebbe clear. Ehón bout Borma ókkole online maze aiyóre hoódde fúnor. Zoura fore age no maijjó, age Mogore maijjó. Ehón hoódde buijjó né? Age no zainleyó, ehón iín cóitanai bekkún Mogor de yián hás gorí Borma koume zani faijjé. Bana sirif Borma koume no, oinno oinno koume zani faijjé. Rohingya musolman hísabe, ei yiánor maze sáñt no dibó. Tará sáñt no dileyó tará dile no hoór, sáñt no dibolla. Zubane no hoór, tará dile hoór, buijjó né? Te iín alamote muwaiya loiyóre buzá za. Toi iín mosola iín bekkún óiye de Mogore sini no fare de Borma hókumote, Bormaye iín aijja de asé tará Mog de asé Bormar ducmon, oinno oinno koumor ducmon de yián, Mog de asé killing goijjé de yián. Ítara iín kiyór zoriya zani faijjé de hoi fare né? Sirif bana Rohingyar mosola yián loi. E Rohingyar mosola yián loi. Buijjó né? Gom gorí onora añí hoidde hotá iín gom gorí báfi sai lotte mumkin zai. Rohingyar mosola yián loi. Bormar maze yar age Kishingor party, hátiyar dóijje de party ibá beci mozbut party accíl. Kishingor óite, Keying óite zedukkún party ókkol accíl, Ciyang óite. Hókumotor hélaf tará party ókkol ziín hátiyar dóijje de tonzim ókkol accíl. Híya híya accíl. Eto bosór fán híine kessú gorí no fare. Bout elaka ítara kobza gorí, ítara hókumot goródde asé. Zará Rengun elaka duñijjó tará hoi faro. Hás gorí endilla Keying Pile maze dó asé. Kokore mokore hoódde eçe military ende gañthi di roiyé de eçe tará hókum salai no faitto. Buijjó né, eçe ar Kosule piyene, ítara de asé Keying ókkolor hátiyar dóijje tonzim ókkolor monti. Héndilla Kishing piyene tó, héndilla Cem piyene tó, buijjó né? Héndilla Zegain elaka tó. Tóile ítara eto bosór fán kessú gorí no fare. Sirif ei Rohingyar mosola. Arkanor maze Rohingyare Moge ze zulum goijjé de goráiye de yián loi. Aijja fura Borma muluk military hókumote hoddúr foóñiccé. Gura Bormar dec báñgi félaiye, báñgi giyé goi. Tará yó aijja mouka faiyé. Oinno oinno hátiyar dóijje de tonzim híine yó aijja mouka faiyé. Yián mosola hár zoriya? Sobob ki loi uçí aiccé de? Rohingyare zulum goijjé de yiánor zoriya. Tóile iín hár zoriya óiye? Rohingyare zulum goijjé de yiánor zoriya Allar gozob ai tarár uore foijjé de bazi ókkol. Rohingya komzur, Rohingyare honikka sáñt no dileyó Rohingyar fúañti Allah asé, mor báiyain. Iín bekkín Allar torfóttu óiye de. Añára onora honodinó Mog iínor diyóre de asé Bormare honodin mari faittam né. Añára nize de mari no farir. Nize de bodola loi no farir. Ziíne mili zuli Rohingyare zulum goijjé aijja tarare tará bazai diye Allah aijja hoddúr nize military hókumotore. Buijjó né? Mog aijja Moge ki goittó sassó? Buijjó né? Te tala hoidde, ó Rohingya ókkol, ó Rohingya maa boináin ókkol. Ó báiyain, añára eddúr tóile, iín bekkún saiyóre, iín Allar torfóttu añára ibá sunari mouka, Allaye añárare diyé de mouka ibá. Buijjó né? Woktóre, Allar diya niyamotóre añára kodor goríyore, muúmikká añáráttu keéngoillé gulamittú azadi faijjum de, keéngoillé añára azadi lot faijjum de, añárar aiyédde Rohingyar mustakbal keéngorí añára bála gorí faijjum de. Iín añáráttu ei mouka ibáttu hásil gorá foribó. Allaye diyé de sunari wok, ibáttu añáráttu hásil gorá foribó azi ókkol. Ze zendilla hoibo houk, zendilla goríbo gorók goi, añára hín furi no faijjum. Arekkán hotá de, ziíne koumor bútore murubbi kuwalaiyóre koumor dase óiye de hamanore ziyán hosori dór bazi ókkol, Allar dáráttu tuáñra honódin hári no faribá. Buijjó né? Koumore confuse no goijjó. Koumor mosala koume hál goríbo Allar modot loi. Buijjó né bazi ókkol? Koumore confuse no goijjó.